Ini Gunung Kinabalu, di depan Gunung Kinabalu. Halo guys, sekarang saya berada di Kundasang. I'm here at Desa Farm. Desa Farm nih, Desa Dairy Farm. Ini Gunung Kinabalu udah tertutup dengan kabus, dengan fog semua tuh tanpa sudah turun beberapa setengah hari. Ini view dari sini Kundasang. Ini dia punya view ban dia. Pokok pine.